Hatai Kotor eba Bormla Ter chengsamani sal. O chengsamani pandao chini o pandani achukpha okrajwk puilano borok gwnangjwkno ani kha kaham tei hambai yapharo. Teibo hambai rwo chini o je banikno songchana bagwi puilani simi tabuk jora je kolom twi khiklai samung khlai tongnai chini joto adong songno ani bwkhaktwi kha kaham tei hamjakmung kupulung yapharo. Tei chini oro chati kwthar mwswngnai eba chini oro narwai okra wngwi phai sokpaijak chini TTAADC haphangni Honorable Executive Member, borom gwnang okra Robindra Debbarma, bono bo ani kha kaham tei hamjakmung kupulung. Aboni yagulo chini jotoni eba simna amchaini joto bai luku bai hamjagwi chongjak chini borom gwnang MLA okra ani kubuino Brishaketu Debbarma, bono bo ani kha kaham tei hamjakmung kupulung. Aboni yagulo tai khoroksa haino hai chini amchaini, chini luku bai joto bai chwng bai pal bai hamjagwi chongjak chini borom gwnang MLA okra Ranjit Debbarma, bono bo ani kha kaham tei hamjakmung kupulung. Aboni yagulo chini Hejamara RD block ni chini Honorable BAC ni chairman, borom gwnang Ata Sunil Debbarma, bono bo ani kha kaham. Aboni yagulo chini social activist tongo khoroknwi, chini Ramchandra amchaini phai sokpaijak. Khoroksa chini social activist, borom gwnang okra Olindra Debbarma, borom gwnangjwk Tamila Debbarma. Tei chini Hejamara sub zonal ni chini borom gwnang chairman, vice chairman, tei joto chini bwskango achukjak joto chini kha kaham lukurokno puilano Bormla Ter eba Hatai Kotor Ter chengmani pandani kha kaham yapharo. Thachingo belai kheno nangmani kok sai thangkha chwng o pandano rwksawi. Chwng tamo tamo chwng positive wngwi man. Chwng saimano, chwng o ter siri site eba chini nana song khugo, nana songni buma bupha song amalo eba chuchu bora se insimi chwng khwnai phaimani. Bormla mwtai hini. Kwbangma bororok oro phai pholiwi bongni je asamarok pholiwi borok mwtai rwlai phaio. Omo hai kheno bisi brum brum o terno palaijagwi tongo. Haino hai oro phaikhe ang muitu manphiro, tabuk ba o lama rok tongo saimiya. Cherai phuru chwng Bormla o phaikha hwnkhe chwng dungur beser beser himwi ma phaio. Tak bo ang muitu tongkho, ani nana songbai, ani dada songbai, ang ani baba song twi phaijakmani. Tei kisa abono khwichang bwthai hai kodo kodo, tamjani hino abono dumur bwthai. Abo o lama o twi sao. Juta kwtal paiphano, shoe kwtal rok paiphano ma kaya, or mela phaina bagwi. Yao twi ma phaio, tangwi twi twi ma phaio chwng. Juta kwtal thikno pairo, phiya ba juta kwtal chwng ma kaya mela phaina bagwi. Himwi ma phaigra swkang, yago twi. Ulo se hacham katwi katwi o se, aro se lenawi juta kalaio chwng. Abo kaisa adventure hai, kaisa history eba kaisa khatungjaknai kokrok. Amo hai kheno tabuk chini joto adong songni chaitukmung bai lama kaham wngkha, thanglai sukhainani belai kheno kepleng wngkha, eba kosong wngkha. Omo hai khe chwng twrwk twrwk develop khaiwi chini o amchaio chini leaders rokni chaitukmung bai oro sopaikha. Haino hai, taklai chini simnani chini khoroknwi norokni hamjagwi chongjak, chini joto luku bai hamjagwi chongjak. Chini TTAADC haphangni Honorable EM, borom gwnang ani daduno Robindra Debbarma, bini MDC Development Fund bai khlai bo o jaga o thai sai thangkha chini okrarok. Oro kisi kwpla tongmano bo muthup muthubwi kwkak mukak tongmano lepawi apatoto bini je phan bai tongma bai bo naithok khe rigra kha. Aboni bagwi chini borok mano belai kheno hambai. Tei chini MLA no bo belai kheno hambai. Bini chatukmung o jaga kwbangma je samung tangmani barano tanglaiwi borok mililai khaimani bagwi. Amo hai khe chwng salaikha, chwng mayung Khowai ni khoroknwi phainai MLA, chini MLA bai khoroknwi, Yang simnani bo khoroknwi borok MLA bai khoroknwi EM phainai. Omo hai kheno chwng chini o ter songchama jagano chwng in future o chwng teibo develop khai obono chwng lukurokno sep rinani bagwi chwng uansugwi eba chaitok lai tongo. Norokni logi rimani bisingtwi, norokni phan thansani bisingtwi chwng omo bo salsa chwng fulfill khai manani hinwi kha kao. Tei chwng saimano je mela phaikheno chwng manwi pailaikha, thanglaikha, gurilaikha, aboya. O buthup chakhai je malailaima bo chini kaisa advantage tongo. Boni kaisa positive sign tongo. Bahai khe positive sign tongo hwnkhe chwng malailaiya balok hwnkhe khatangma bario. Malaikha hwnkhe chwng kha hamlaiwi hamjakma bango. Omo hai kheno chwng kwbangma takhuk bukhuk bai chwng bisi kwdwkma romwi chwng malailaiya wngwi tongo. Friends rok bai chwng malailaiya wngwi tongo. Takhuk bukhuk jaiti gusti rok bai chwng malaiya wngwi tongo. Phiyaba o jaiti gusti je malaiya tongmani borok bo adino mwtai rwna phaio, hwnkhe ang bo adino mwtai rwna phaio. Hwnkhe chwng malailaiwi koklam salaiwi chwng je khatangma hambo, halok kaham wngo. Omo hai kheno chwng o mela ni bisingtwi bo chwng teibo thansa wngwi mano hai se. Tangkhe chwng borok bai jeswk halok kwrwngna hwnkhe malailaiwi koklam salaikhe chini aswkno halok bo hamo. Omo hai kheno chini o banik ni bisingtwi chwng joto hachal sampani phainai rok, tini baniya khainai phainai rok wngthung, tini oro mansi khe mwtai rinai phainai rok wngthung, tini chini oro phainai joto chini kha kaham lukurok. Chwng tini khoroksa khoroksa khe malaimani bisingtwi, chini o banikni bisingtwi, chwng joto teibo kha kaham kwlai, chwng strong relationship wng mana bagwi, chini halok teibo kaham wng mana bagwi, chini sodor Khowaini je halok teibo kwrak wng mana bagwi, chini thansa teibo kwrak wng mana bagwi, chwng o mela o bo belai kheno important hinwi ang uansugo. Amo hai kheno o mela ni chwng teibo history tongo. Chwrai phuru ang bar bar every year o je program phai phano bono a kokno muitu mani ang ma sanango. Chwrai phuru ani dara khoroksa tongo, chwng kwnwi phaikhe babai mela tubujak hwnkhe chor chore gari no tagrok bo ma manthok saimaliya. Abo car ni gari. A car ni gari hai khe sotor wngkha ker khe pungwi bwkrang hai khe guri-o. Amorok maya hwnkhe Bormura hai ma tongya. Abo kaisa Bormura ni tei khe chakumla kwchak bai chakumla kuphur rom phe bai mix khai abo ma tlango. Abo nogo paitlai hwnkhe Bormura phaimai si ma tongya hai si. Amo kaisa chini oboni sinimung hai si. Abo nwng jesebo rang tong tong di, jesebo ri tong tong di, a manwi no chwng always chwng abono painani manthokya. Abo special Bormura ni hin tongo abo. Thokma bo juda no hai si. Bahai motom jip jip wng tongo. Abo o jaga no, o jaga ni bahai no juda wng tongo hai si. Amo hai rok o history tongo. Tei o jaga phai hwnkhe sorok bagwi tukurok tei korai, hani korai rok phalo agi oro bo tak rok phaphal saimanya. Chwng chwrai phuru ang tabuk muitu mano abo tini phaidrop ang saima da korai masa pai tlangmani. O hasa mohor swlangma biya kak thangkha kongsa. Amo hai rok history tongo oboni. Hwnkhe abo kaisa bwkha tongthokmani kok. A korai rok rang tong phano koti koti malik phano paina manthokya sob joto jaga o. Abo Bormura no mwchango hai si. Amtwi hai o moni kwbangma history tongo. Chakumula bo a chakumula Bormura phai chakumula malaya hwnkhe borok no phai hwnkhe Bormura no phai hwn sana bo laiji thre thre wng thango a jora rogo. Tobo phano chwng a chakumula ma tlangnai. Abo kaisa chini riti niti hai. Amo hai khe tini o mela o phaiwi belai kheno khatungkha. Tei chini borok gwnang EM no belai kheno hambai ma rio, chini borok gwnang MLA no belai kheno hambai ma rio. Chwng bo Khowai ni phai, chwng khoroknwi sokphaijak chini MLA bai kwnwi, tei chini leaders sok phainai bisi rogo. Chwng teibo chini lukurokno sep kaham rwna bagwi chwng belai kheno chaitoknai, eba chini uansukmungo tongo. Tei tini o mela o thai chini borok gwnang sai thangkha. Oro kephek manwi bai nwnglaiwi, kunu bulai toklai tanglai jadi. Siniya borok malai khe kok salai kaham halok wngwi takhuk bukhukni halok bolai di. Obo se chini main important mela o phaimani. Tangwi khe chwng jora jora chwng mela bo thanna nango hai si. Jephuru chwng samung tangmang tangmang chwng lengpra kha hwnkhe chwng lenanani jora nao. Amo hai kheno chwng mela rok bo thang kha hwnkhe chwng takhuk bukhuk malai khe kok salai khe cha pan kuai rok chalai kha hwnkhe kok salai te salai te bini family problem wngthung, bini personal problem wngthung, chwng o kok rok bo share khlai lai kha hwnkhe chini bwkha helengma bo chwng mano. Amo hai bisingo no chwng tini o mela ni bisingtwi Joto lukurok jani jani je muchungma eba jani jani mwtai mani mano, o jaga phai borok successful wngo, omo hai kheno chini o mela kuthumjago, tei baniya khainai phainai wngthung, tei manwi painai phainai wngthung, tei joto chini o jaga lukurok phainai wngthung, puilani simi paithak jorano kaham kwrwng khe phaima hai, hai kheno kaham kwrwng khe phirok thangmani wngthung, tei baniya khainairok bo haino hai norok je uansugwi phaimani, hazar hazar profit wngnani uansugwi phaimani, a profit bo norok manthung hinwi ani bwkhao surimung tongnai, tang hinkhe joto kahamni bagwino wngthung hinwi ani surimung tongnai. Tei bisi kolok kok sakla haino hai. O banik teni bisingtwi jotono kha kaham yapharwi bwskang jorao. Tang hinkhe buini general area rogo hwnkhe wanjwi area o kaisa banik eba mela wngmani jang khe belai kheno eba poriskar, naithok, thangthok, nukthok, omo hai khe chwng nugo. Hwnkhe chini o jagano bo tabuk chini borok mano EM tei chini borok mano MLA song chaitokmani bisingtwi tabuk chwng oro kaham clean chwng nugwi mankha, tei bwskang jora bo chwng teibo sep kaham ri manna bagwi chini lukurokni bagwi chwng joto mililai chwng chaitoknai, chwng Khowaini bo chini MLA bo kwnwi chwng khoroknwi tongo, tei ang nokni Simnani bo norokni MLA bai nokni EM khoroknwi tongo, tei chini BSA chairman tongo, tei joto chini adong songni palni bisingtwi chwng salsa chini o Borma terno bo haino hai buini aroni hai khlai chwng swnamnani bagwi chwng ma chaitoknai eba chini bwkha uansukmani tongo. Hwnkhe tini haino hai, tini horni je oro tongnai hini phainairok, puilani simi paithak jora norok mungsa kebengmung kwrwngni bisingtwi, norok kaham kwrwng khai o banigo phai, norokni khatung khajamani bisingtwi khlai norok o banigo phai, haino hai kaham kwrwng khai kibil thangmano nuthung hinwi ani surimung narwknai, eba ani khatungmung, eba ani hamjakmung norokno jotono yapharwi ani kok saman aswk situng, jotono hambai, khulumbai kha. Hasteni lukurokni bagwi belaino koktwma kaham. Tamoni hinkhe hatio kwtal berma ongkhorwi phaikha. Takhuk okra Buddha Chandra Debbarmani yak bai swnamjak berma. Norok paina muchungwi tongkha hinkhe o kokduk number o kwrwngdi, 9856644219. O berma belaino kothok, Tiprasani yak bai swnamjak, mungsa side effect kwrwi o berma. Aboni bagwi norok jora tongkha hinkhe call khlaiwi kwrwngdi tei o kothok bermano chaui naidi.